Salum. Parhaladu HKBP Jalalurah Cimahi. Pasahatot tu sudah ruas. Namar minggu apalah di minggu tasadarion doho tutamu. Horas jala selamat beribadah madihita. Tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 10 ayat sada opat dot ayat 5. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naum gabi hapis taras siad debata tuhita, gabi hati goranna dohot habadiaonna, dohot haluaonna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Saitogi mahami tu anakmu asa ibana na punahami. Lehon madi kami hapor siaon na sitong. Asa kolak kosabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposa tuaka na dihasianganon. Ay kolak kodo haposan dohot hapurusan. Say asima roham
Patuduho tu kami dalan hatuaon, asa jupak kami asini roham nagudangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 500 sada, ayat 2 dohot ayat 3. Seiring-iring Yesus, amagang lestitutu, nitukol idolataku, diparmudu aburju, mololo jauh madalan, namahe utodiki, lehono nangatio, sian batu mamaki, lehono nangatio, sian batu mamaki. Togut Yesus, Adipan Orsihani, Ayasa atau tu surga, Imain nananai, Jala idau kusogot, panoguna idia, pujianku haolongan, nitu hatai dia, pujianku haolongan, nitu hatai dia. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik parjulu sahrodi patik paupaton. Patik parjulu. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu, manang ahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe sisobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni dedebata, yanggo soture dalanna, aikona uhumna dosogut akka namarsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom arima ulahamu nasa siulaommu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahammu, ro di pangisi ni hutani halape, namangebati hutam. Aidina onomari do di topade bata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papitukoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhata, maret dehita sian bukwede nomor 434 ayat sada.
tato poti madosata, tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomo roha midah matean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahen upangido kami. Saya sudah matoru-torum. Asa unang mangonai betu kami. Saya sesa sudah dosa nami. Asa mangulu kami di bagasan asin ni roham. Saya pargugoi mahami. Asa margogo kami markite-kite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu kasisan ni dosa. Adong do dihita si tua ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gidjang. Di baheni tarbaheni bana do pangulugon ro di ujungna. Aka nasadok ro tu debata markite-kite ibana. Namangulu do ibana toktong asa ditanyakon nasida. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji tu kata, maredehita sian bukwede nomor 527. Hatani debata nagabe turpuk epistel de minggu tasadarion. Imana tarsurat di buku Lukas bidu 10. Mamukasian ayat 20 sada saharodi ayat 24. Tajahama namar sikat sorin. Laos ditiki ima marulupulup ibana di bagasan tod di perbadia madok. Hupuji hoamang. Tuhan si gom-gom banua gijang dohot tanoon, ala ditamodi kokoi sia julu ni akan napistar, dohot namar roha, gabe di papatar hoi tu akka sio dihonoton,
olo amang, ido dialo mohor rokam kian, dungi didopak ko mapulik akka sisianna mandok, martua ma akka na akka mata na marnida na ni idamuna. Ima sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Kor ina lansia, kor lansia.
Tapuji matuhata, maredehita sian bukede nomor 540 ayat sada, ayat tolu dohot ayat 5. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antod di Parbadia, adorak swabubuhan, ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mula mangulu do di ari patuluhon, na manait tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di si may bana pay mamula sogot tu tanoon, manguhumi kalat na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di Parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot diatai namadok, mulak mangulu sogot daging nihalak na umate, dohot dia nguluan na sorasuda. Amen. Tabegema tikting ni huriata di minguta sadarion. Horas madihita salhut na kamanginang. Songon na patak kasot titing di tonga-tonga ni huriata, ima titing namasa dohot na nang sipamasaw ni huriata, buhay mahujahami amang siyan joloon, parohak kamu mamanginang slide narong di joloon. Ia guar ni minggutta sadarion Minggu 22 Oktober 2023, ima Minggu 20 dung Trinitatis. Topik Minggu di bagasan sadarion, Jehovah do mual ni haluaon. Tuhan
sumber keselamatan. Koinonia 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 24 Oktober 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Pelayanan Firman. Pada hari ini Minggu 22 Oktober 2023 dalam ibadah sore pukul 16.30 WIB yang menyampaikan firman Tuhan adalah calon pendeta Daniel Sibarani STH yang melayani di HKBP Pos Pelayanan Cikalong, Resort Cimahi, Sisimanga, Meraja. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman kepercayaan kita. Namangihut 2.3 Sermon Wek. Sermon Wek hari Rabu tanggal 20 Oktober 2020 masuk pukul 10.00 WIB. Di Wek 2 di bagas ni keluarga amang N Panjaitan Boru Sihaan, alamat Gang Ransum. Di Wek 4 di keluarga ni amang B Hutasoit Boru Panjaitan, alamat Jalan Cihanjuang, Gang Aswari nomor 151. Di Wek 6 di bagas ni keluarga amang D Batubara, amang D Batubara Boru Togatorop, beralamat di Kampung Cibacang, RT 04 RW 0 Desa Cipendei Padalarang. Di Wek 8 di bagas ni keluarga amang D Sianturi Boru Nenggolan, alamat Perumahan Ciptamas A2 nomor 8 Lewi Gajah. Hari Kamis tanggal 26 Oktober 2020 masuk pukul 19.00 WIB. Di Wek Sada di keluarga ni amang H Huta Pea Boru Sianipar, alamat Puri Fajar. Di Wek Tolu di bagas ni keluarga ni amang E Simajuntak Boru Nababan almarhum, alamat Jalan Pojok Utara nomor 60 Cimahi. Di Wek 5 di bagas ni keluarga amang R Siagian Inang Boru Nababan, alamat Perumahan Pakusarakan Lama 1 nomor 8. Di Wek 7 di bagas ni keluarga amang JRB Simatupang Inang Boru Sormin, alamat Komplek Cilame Permai Jalan Jeni Blok AA nomor 17. Di Wek Sia di bagas ni keluarga ni amang Sitwa RML Sinurat Inang Boru Naibaho, alamat Komplek Tani Mulia. Namangihut Marturia 3.2 Tabe ataupun tanggap bencana distrik. Pada hari ini Minggu 22 Oktober 2023, gereja kita akan mengumpulkan persembahan tabe ataupun tanggap bencana distrik melalui amplop. Persembahan tersebut diantar ke depan bersama dengan persembahan yang kedua dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Amplop disediakan distrik dan dapat dimasukkan ke kantong warna ungu. Namangihut Diakonia 5.1 pemberitahuan. Berita duka. Pada hari Jumat tanggal 20 Oktober 2023 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Adimar Situmorang, lahir 14 April 1954. Tutup usia 69 tahun. Meninggalkan manang nanihina baluhon ima inang istri Tiarli Boru Sidabutar, beralamat di Komplek Jalan Lewi Gajah, Gang Kodir, nomor 62, RT 07, RW 18, Cimindi, masuk Wek 4. Pada hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2023, telah dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus
memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Nah, mengihut 5.2, acara penghiburan Manang Mangapuli. Pada hari ini Minggu 22 Oktober 2023, setelah ibadah siang, gereja kita akan mengadakan penghiburan Manang Mangapuli kepada keluarga Nyonya H. Purba Inang Boru Silitonga yang beralamat di Kompleks Suaka Indah nomor 5 RT 08 RW 12 masuk W8 Cimahi. Dimohon kepada jemaat dan perhalado untuk mengikuti acara penghiburan tersebut. Berikut 5.0 pesan tona. Gereja kita menerima pesan ataupun tona rapat pendeta HKBP 2023 yang akan dibacakan nanti setelah pembacaan warta ini. 5.4 penutupan sermon WEK dan kategorial. Pada hari Rabu tanggal 1 November 2023 akan dilaksanakan ibadah penutupan sermon WEK ataupun kategorial bertempat di gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Dimohon kepada semua seksi ataupun kategorial supaya mengisi kor dalam ibadah tersebut masuk pukul 19.00 WIB. Nah, mengihut 5.5 sumbangan pembangunan. Gereja kita menerima sumbangan untuk pembangunan berupa sumbangan material, yaitu semen dinamik untuk pembangunan dari keluarga I. Samosir Inang Boru Hasibuan WEK 5 sebanyak 10 sak. OL Samosir. Nah, mengihut 5.6 undangan rapat PGIS Kota Cimahi. Gereja kita menerima undangan dari PGIS Cimahi untuk menghadiri rapat yang dilaksanakan pada hari Selasa 24 Oktober 2023 waktu pukul 10.00 WIB sampai dengan selesai, bertempat di Gereja Kristen Pasundan Cimahi, Jalan Gatot Subroto nomor 24 Cimahi. Adapun agenda rapat diantaranya adalah 1. Pertanggungjawaban MPH PGIS. Nah, berikut pemilihan MPH PGIS Kota Cimahi. Nah, mengihut 5.7 Sati-Sati Seksiama. Untuk mendukung Pesta Gotilon HKBP Jalan Lurah Cimahi 2023, pengurus Seksi Ama akan mengumpulkan sati-sati dari setiap kaum ama. Dimohon kepada semua ama HKBP Jalan Lurah Cimahi untuk mendukung dan berpartisipasi dalam pengumpulan sati-sati tersebut. Nasugot amanginang nunga hulau kami, bamulate man no musik dung siduk kita pramingguon, ba nasaboy tatupahi mah khusus amani huriata, mulate mah. Nah, mengihut 5 sia Pesta Gotilon untuk mendukung program dan anggaran HKBP Jalan Lurah Cimahi, maka pada hari Minggu tanggal 29 Oktober 2023 gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2023 dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut. Nah, parjolo ibadah hanya satu kali kebaktian digabung dengan sekolah minggu masuk pukul 9.00 WIB. Nah, mengihut perayaan pesta. Nah, perjolo pengumpulan tok-tok ripe dan sati-sati dari setiap WEK. Mengihut masuk ma tortor dari setiap kategorial. Amanginang hujahok kami ma songontona ni rapot padita ni huriata na boloni siat joloon tona rapot padita HKBP 2023 madapoton na hinaholongan sude ruas dohot parhalado ni huria Kristen Batak Protestan diinginan nabe asini roha madihamu dohot dame sian debata amatta dohot sian tuhatta Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai nasai marsihohot mangaramoti dohot
mamasu-masu huriana nang akkana posona dinasa ragam ni pakobasyon nai patardo nang denggan basa ni tuhatta ubahen tiur perdalanan ni rapot padita huria Kristen Batak Protestan na parjolo sahali dipatupa di parhutaan na poso bulung Jaytun Silangit Tapanuli Utara. Mamukas sian tanggal 10 Oktober 20 Oktober 2023 on marapot hatopan ni sadok padita ni HKBP na parjolo dung merdalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1.873 halak sian 2.004 halak padita ni HKBP. Sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dohot subtema, pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional, menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Ulido merdalan rapoti sian pamonai sahat tu pangujungi di bagasan hasadaun ni par hamaranggion marojahan tu holong ni roha ni Tuhatta Yesus Kristus. Dibuhai do rapoti marhite pertanyangan na niuluhon ni padita Chris Anki Gosal ataupun wakil sekretaris umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia. Dohot ulaun nabadia dalan manogu huhut pataruhon sude parapot maddahotisya di bagasan holong dohot toddi parhamaranggion laho makkatai sumakkapi huhut manotopon akka haputusan namasay arga namasay balga pakkorhonon na tu perdalanan ni pakobasyon ni HKBP na Okumenis Tujolo. Tahalasoddo haroroni penceramah tema ima Dr. Hans Peter Grosshen sian Universitas Münster Jerman dohot Ref Dr. Jansen Wiki sian Departemen Misi dan Okumene Evangelis Christi in Reisland ataupun EKIR dari Jerman. Jala penceramah subtema ima padita Dr. Andar Gomos Pasaribu dohot pendeta Dr. Benny Sinaga suang songoni rodi akka panggonggomi natakas mangalehon pakirimun dohot pamikirion tusude parapot marhite hata huhuasi pinasahat nasida anggiat sada urdot huria dohot panggonggomi patureon hasadaon di tonga-tonga ni masyarakat rap majalahi hahisaron siala panahit sosial songoni masiurupan mangagohon stunting na say masa dope di tonga-tonga ni bangsota marhite parmahanion ni opui eporus HKBP takas dosadok padita ni HKBP disosoy asalam marhatuaon mangulahon tohonanna secara profesional tiruad di hata dohot di pangalaho haporsiaon na holong niroha marhibul niroha huhut marhauduhon tu debata marhite parsitutuon mangulahon pakkobasyonna di sude HKBP manomu tahun Okumene inklusif 2024 sisada roha sadok padita HKBP asa parsidohot rap dohot sude hom ugamo huria bangso menghadapi krisis di portibion isara ni portibi nalam mohop hapogoson porang diskriminasi rasisme na manggadis jolma dohot ketidakadilan songon hataridan ni Okumene inklusif dipatupa ruas ni rapot
Padita HKBP do haradeon papulikon otik besian balat jonasida si pasahaton na marhite iduk ni huriatta laho mangurupi gereja Kristen Protestan Mantawai atau GKPM. Ditogihon rapot Padita HKBP 2020 tulodo asa rap hita saluhut ruas ni huria dohot parhalado ni HKBP laho pasiding nasa rumang ni pangalaho diskriminasi dan rasis nama korhon ketidakadilan marhite parange nahaposan jala tiruan majagahon diri dohot dongan humaliang marojahan tuholong ni tuhatta di panggulmiton ni ngolu siapari di tonga-tonga ni keluarga huria masyarakat nang lingkungan hidup ekosistem di humaliangna. Diarahon rapat Padita HKBP odo sude ruas nang parhalado HKBP asa sisiada tahi pada sipon pakobasion persobaon tu debata jala pahotton persaoran namar situtu manarihon akadongan namar hatuaon natottu pasahatot pahisaton pangoluan nasida di partodion nang di pardagingon dalan pahisaton pakobasion dohot parsidohoton ni ruas ni huria namar hatawon natotui ditotopon rapot Padita do buku panduan pakobasion tu nasida ditogihon rapat Padita HKBP do ruas nang parhalado HKBP asa dibagasan hasadaon pasauton hajujupang ni hadameon di tonga-tonga ni ngolu namar huria dohot namar bangso di nama nomu-nomu pesta demokrasi Indonesia tu tahun 2024 naing sisada panatapan hita saluhutna laho patuluson proses pemilihan umum marhite mamakke suaratta songon warga negara Indonesia di bagasan tanggung jawab jala di bagasan hibul niroha hita paborhatton huhut manangyakon akadongatta na dohot di kontestasi pemilihan umumi gabe sira dohot panodang sitidangi Kristus di tonga-tonga ni ulaon nama saibalgai so patubu akka perbolatan di huria bangso dohot masyarakat sudema huria pahobbar paubukon pakobasion marojahan tu dokumen-dokumen naung tinotuhon ni rapot Padita perdomuan tu buku paduan keseragaman pelayanan revisi terjemahan agenda sekolah minggu revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia pernyataan iman tentang pekabaran Injil HKBP ayat Alkitab dalam pengajaran katehasismus panduan tahun politik dokumen okumenis peneguhan sidi jemaat difabel dohot konseling dan pemeriksaan kesehatan calon pengantin marnida paru kilon ni Padita nang ruas ni huria narosia dirina dohot sia duru ni dirina rapot Padita HKBP pasahaton pangiduan tu opui eporus pabakit tim parmahani atau konselor nama muaskan nama ruason proses Padita dohot konselor rapat pendeta HKBP makamulatehon perdalanan ni sentralisasi torus marsitutu mangudutisa huhut lam marsitutu pahisaton mutu ni pakobasion di bagasan roha nabulus rapot Padita HKBP manogion sude ruas nang parhalado marsitutu patuluson perdalanan ni
sentralisasi keuangan HKBP marhite na marsagihon hobbar tu hatot tuanna manuraton di buku panuratanna laos manongoson hibul hobbar tu parsagina songonima pinasahat tona ni rapot padita HKBP 2023 saya dipergugui jala di patupa di patau amatta Tuhan debatama hita saluhutna laho para raton barita nauli jala gabe pasu-pasu tu sadok portibion patudos tu sada Musa bidu 12 ayat tolu marsangak ma tuhatta debata jitun silangit 20 Oktober 2023 atas goar ni parapot opui epurus HKBP padita Dr. Robin butar-butar tertanda tangan ketua rapat padita HKBP padita Mauliunus UW Siregar MTH tertanda tangan songonima amanginang songon titing namasa doh nanang si pamasaon ni huriatta di pasu-pasu tuhatta mahita salukna horasma. Tapuji Tuhata, marede mahita sian buka de nomor 20 alu. Mamuka sian ayat sada sa rodi udutna, jala tapasa ma peliata peliat sada a dohot sada b. Hatani jauh
ameni debatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti akate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata na hinaulongan hatani debata di minggu tasadarion Imasya Yesaya bidu 25 ayat 1 ayat 7. Laus doh mamu salutna ruas ni hurian itu hatta nama dohoti par mingguono di ngana munabe majasian pesalmen 25 ayat 1 ayat 7. Tajah mamar sikat soring. Songono doa tani Jahoba tuna miniahanna tu sisirus na utiop di tangan nasiamun patupahonak kabangso parbeku di jolona jala makar hari senjata sian goting niak karaja mangukap di jolona kapitu doh bahal unang hisu didapot. Jala leonok kumadiho arta akkana diha holomon dohot homitan akkana tinabunihon asa ditadaho ahudo Jahoba debatani Israel nama jou guarmu. Ahudo Jahoba jaladang adong bede bata dukon niahu huhohosi doho tagan sodita dahodo piahu. Ahu si jadi hati uron dot sito paha holomon si bahen hadameon dot sito paha magoan. Ahu do Jahoba sibahen saluhut nai ima yanggo sahakna. Urian itu hatta nai naholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus nunganak kining taipai utihut tonani rapot padita ni HKBP na mangula di sadok portibion na di dohotan ni 1273 halak sian 2004 halak. Adong manang napiga-piga na subuhi madohoti alaniak kaparsahito dohotak kana asing na dipamasa di jetun silangit di si borong-borong Tapanuli Utara. Hobardo tonai nang tuturpuk sadarion imana pinakke ni debata Raja Kores, Raja Sirus, nasian Persia laho papatarhon hagogoon ni Jahoba. Jala saimar saringar do di bagasar rohatta paboa na dipakke debatado akkana posona akka padita laho patol hasson hatana laho patol hasson tonana songos Yesaya napasahaton tonani debata tu bangsa Israel di bagasat turpuhon didok. Songonodo hatani Tuhan Jahoba. Hatani Jahobai imana naing patuduhon hagogoonna nang pemarhite sisirus raja ni halak Persiai. Alai naing sudedo bangsoi uduk. Laho tumadda Jahoba naung majou mamilit bangso ni debata ima bangso Israel. Asatung marhaudukon jala satia tu debata di bagasan sadok ngoluna nangpe di bagasan tiki di habuanga Babel do bangsoi gabe hatoban di hutani halak Babel di bagasan ni imamar saringar hatani debata sumodakon rohana sidana di bagasan kahulumoni sumodangi pikiran nasidana di bagasan hasusani asatung disodangi sinodang ni hatani debata na mangalehon harapan manang na mangalehon pakirimon dinasida
Pabua na tarpatu pade batado haluaon di tonga-tonga di mangsoi. Bakar hari pitu bosi dohot bahal siat tobaga. Ima hagugoon ni halak Babel gabe harkar ala ni hagugoon ni debata dipakai si Sirus raja ni Persiai laho makar hari saluhut nai asaboi malua bangsona sian paratobanon Babeli. Di bagasan ni makamang dot tamu kainang di Johor turpuhod do hita asa sai tangi hita di hata ni debata. Asa sai tinggil hita di tona ni debata. Asa sai marbinege hita di lomoni roha ni debata. Di bagasa sadok nguluta nama ngalehon hai baruon ni pakirimon. Di bagasan saluhut nguluta nagok parukilon dohot nagok hasusaani. Iro uban na say toktong rohita tu bahal ni debata. Na laho mangalehon di hita hai baruo do ngolu na baru. Laho madalani nguluta na di bagasan haholomoni. Alani aha kamang dot tamo kainang nga di patorang di turpuhon. Ahu do Jahoba. Dangarong debata dukon ni ahu. Sasara ahu do namanoppa haholomon jalan namanoppa hatiuron. Namangalehon ha dengganon do namangalehon dihita na di bagasan ngolu dohot na patupahon hamagoan. Ibana do na mamilitita sian siete hete hota. Jala ibana pabisar dihita hasudutan dohot nasa nariko di bagasan nguluta alani hagogoon ni debata. Ima turpukta di bagasan sadarion. Didok di Yesaya 50 sia ayat sada kamang dotamu kainang mulota parohahon sasitong na di si didok songonon. Idama dada na hurang gajang tangan ni Jahoba mengurupi hamu. Jala dada na marhapal pinggol na somar binegi. Dang marhapal pinggol ni debata manang tadok ma dakya debata nengel. Gabirang dibegi anggu-anggu ni bangsona. Alaihi tado sipata na so manangihon na tu modikon manang na say marbias-bias di hata do di lomo ni rohani debata di bagasan padohan nai dang tarik koton laho makanguluhon hata ni debata. Jala buasa terbuang bangsoyak kamang dotamo kainang alane ngelak karaja jala marhapal pinggol niak kapartogi sitiop uhupe dang dibegi hata ni debata jala sude bangsoi termasuk dotak kamalim nagabe pakyon di debata parhiten ni Jahoba marhapal pinggol na dangolo manangion hata ni debata dirajuminasida dang pergoguna suatu dosan debata imana pinaingon ni debata dihita di bagasa turpukta sadarion alania kamang do tamo kenang martua do hita molo sayolo hita manangihok kata ni debata martua mana tu mangihon hata ni debata jala na piapsa di bagasan saluhut panangihot tay di debata gabe dapot hita hai baruon ni ngolutta lahu manguduti yak kari-hari nagok parukilon songon nani do ni edeni lansia nakiniani ne baru de munayate odo pe yede kamu ikan macai tabu di do nakiniani ate di sotung diri puroham ni nakining hutpit kukutip sotung diri puroham namora nasangap dangadok si pikiran na manang sotung diri puroham holakko nadok dok si taonon naninna yatanya de alai di ujungnya de di bawah manakining hatani si Lukas sada ayat 37 alai dangadong nasotar patu pada bata dangadong nasotar patu pada bata
Perguguna suatu dosa do debata. Dangarong naso tarpasu pasa. Gari raja ni halak naso porsia tu debata. Dipakai debata. Palua ho bangsonai. Sian perhatubanon babeli. Alani i saya girgir mahi tamanang ihok katani debata. Unang atong saya itor bomono sakita manang ihok jamita. Ringgas mahita. Buhado permingguan nak kining ninna tu sadai nata la suarong ko natabu nak kining marmingwi puasa enagaja ngajamita ni paditay ninna dungi romam se sala ina disukun buhado inang nak kining marmingwi soi na matabu na marmingwi puasa tabu dia mana tabu di hilalaho jepek jamita ini nato jadi pala jepek jamitai ge bitabuin na marminggu ala jepek je unak songon itu koringgas doi tamanangihon ubege jamitai uhud mameop alania ha ala disido tonani debata disadok hita na porsea pai baruhon ngulutta ukka bahal na umulinin na nakede berjoloi berkamu ma ukka bahal na umuli bagas ni debataki ai tu sido au naing mulina sude nama balu pe naing muli tu son alai iro ai atu siamu arti ni muli aro muli mulak tu debata iro maksudna ganup jupang minggui ulului do disi baima bohi ni debataki laho pajupang do debata yakainang do tamu kamang berek kamu me pisten lakiniani parroha kamu do godang do jolma naing marnida songon nani ida munon ninna ala idang dida nasida godang do halak raja nanga kapanurirang naing mabege nabinege munon alai dang dibege termasuk dohi tadi si dakta ida be Jesusi marjamita di bagasan hazol maonna rotu portibion ido benna seidok nang najago dohi tati amak paditain na banong najago dohi tada puasa nang najago ita nikku garis sisian ni Jesusi di ida langsung Jesusi dak porseaina di bereng patu pahalongangan di pehutiu Jesusi tong dak porseaina HP hita so taida Jesusi so yata bereng Jesusi rak dotita alai porsea do hita ninna olo tahin naruh aku sifata batai manang najago peta ho hita di sini ku alai Jesus pedidok doi songoni mertua mana porsea atik pe ma dakya taida Jesus sian si malolok ta ai dung ngahua rojol masa di da Jesus neng idamu na Jesus jolomate mahite itu to betar surat di ido job 10 sia 26 jamu dung malakke hulik-hulikon jala tanggal sibuk sian holi-holikon idaokku ma debata apala mataku sadiri marnida debata berkamu sih Job 10 sia 26 Ayub 19 ayat 26 ketika kulitku telah rusak dan dagingku terpisah dari tulangku mataku sendiri melihat Tuhan ini duk mati hita setaida debata secara langsung aleng kosonari nang buidot debata HP porsea hita Roma Yesus ma mertua mana porsea adik pesodida ido tutu di bagasan ngulutai maka porseai do mana dari debata adik pesoya taida di bagasan si malolong ni matatta alai porsea do hita ia debata sasadasa do Jehovah na pargogo na suatu dosan ibadah do manop paariat do porngin ibadah mangaleon hangoluat do hamatean ibadah lo pasauton haringgano do hamagoan di pardalanan ni ngulutai atong nangarok siya biarat na mangulon aron narikot atong sagirgir mahita martangiang ringgas mahita manangion hatana
jala tai hutton malomoni rohana di bagasan nguluttai. Aga dipilih tita gabe bangso hinalomohon ni rohana di bagasan saluhut na pinatupan ni debata di bagasan ngulutta. Irot dong. Banda di dok si Yohanes 20 siai nak pesotai da debata alai tabigiro hatana. Iyak kainang. Ini anak-anak gadis ini dari Sarmut. Pernah dengar lagu nenek moyangku? Itu kan orang pelaut. Ada tahu mesti ini. Ada. Ya, nenek moyangku orang pelaut, luas samudra, mengarungi luas samudra. Persiara musi. Haru di dahamu nenek moyang ta mengarungi samudra. Barang kau rak kiawi deh bah. Ale persia udah disialani bidang na itu tu lauton. Pasti do diarungi on. Gari dilangeo lo dora. Ninna roha. Haru di bagi hamu to nani kau pungmuna na jolo. Kau puta anaha di botohoro. Opung muna jolo pangulu balang nagugu. Pangulu balang nagugu di botamu do pangulu balang nagugu ado lapatanna kainang ado arti ni pangulu balang nagugu panglima perang boy do dipatalui akka natau manggugai hutata sa ngobus do dibaen boy do malos bulung-bulung ninna terus tersongkot di betong molo makkatai bana humitir pak niak kajol main lebih warung naik molo makkatai humitir ulah makkatai depenna molo disita podang na nina itor marhabang anak kabigu ini ji na dakya binerengi dakya ni dei alai olo do rain naroha tutui alania ai huta tutu barporang do dihamian pola do di suani kabulu do tahu perlingkuman ni huta bahal nasada jalamar porang do huta tu tahun marsiadu gugu jala di pabaki do disiak kapangulu balang porsea do ita si kurang guna porsea alania nak peso taida salu nai alai di bagasar rohata tarajumu doi persitutuon namasa di hati hai hopar tu tikirabe jalai do nang makaporseai do manada de bata dakyata boto jala dakyata ida Yesus mardalat di luar Samaria nakok tu luar Judea marbarita nauli di Jerusalem jala gatung disilang di Golgata di bagasan hapataratai. Erak piga ita dabo itu Jerusalem. Jala molotai da pei danga pala songon natar surati bera. Alai porsea do hita di si porsea. Alaniaha alani barita nauli. Alani hatani debata. Alani natar surat di buku nabadiye. Gabita auhon mai tu bagasan ngulutta. Naubalka haluaon na pinatupani debata ima ngaro Jesus tu portibion di barita hoddo barita nauli tu sadok tanoon maniktikon haluaon ni kanapugos asatung sude di bagasan pardalanan ningulut tarapotan kebaikan Allah songon nani dok ni tona ni sinode tona ni rapot paditai Rikot padita ni HKBP maparrohahon akan different ability na berbeda secara kemampuan asa tumboy malua maka tidak kona porsiaon salilingon lo so na salpudo yate aladong parsaiton nadang malua suboy mangatusi ninna dang diboto maka tidak kona porsiaon ninna gabidang maka tidak kaporsiaon 140 tahun 50 tahun songon si Rogarni si Parulian.
nasay pek di poromana dang buat tong maluai inna padita nasara boy do inna padita nasara sadia do boy ya seboto makatidak kon ninna ujung nga diputus sama sude na memiliki different ability parasingan niya kemampuan mangungu soiboto madok au porsea pakpang dang mardalan dotak kanasing napina masa ni debatadoi jalan napina luas ni debatadoi alani sude pasu-pasu ni debata talup jalon yak kajol masih songoni termasuk maka tidak kona porsiaon termasuk marulaun debadia asabui ijalon asida kebaikan Allah di bagasan nguluna nakso yatus ima hebat ni paditania KBP lahomar nida hai baruan na naik patu paon asau nak sai puli kiat tong diberi-baan nak parsido nak piasing parbinotoan na dok kemampuan na sude molonang talup dirajumi magodang nak peso magodang pangatusion na boy doi majalo kebaikan Allah partoha doi di kebaikan Allah jalai kotari partusi kebaikan Allah asatung dihilala debatado pardenggan basa jala parasiroha di bagasan ngulunai ima sipatu paon ni huriat tanang hita saluna songoni manang dihitak kamang dotta mekkainang di patu pamanak kining papungugugu tu pesta gotilo sianama sude mahita parsidohot di patu pahuriat ta papungugugu gugu sude mahita parsido sita nina tolap pita di bagasa pasu-pasu ni debata maka tidak kon pesta gotilo di hari Minggu naneng roon asatung dengan sude mardalan pardalanan ni huriata naum margasiani asatung tarpatu pahita pe baru manang napiga halate sonne klatinova neng gatiot taron asatung lamar saringar ulonna berkamu mamiktaun ne sipata margati-gati modok parede gatiot taron satung atar denggat sudah di pai baru jok kabel-kabel ni garija tahun nang mardeser-deser mardisir-disir mardosor-dosor gudang kana suara na sopala riko bigiot tadi di sonru paneta badengga ma margogo mahita kamang dotta makkainang dak pola siat tol agogo tai mata baen lahu patupaho nak kana dengga non di tonga-tonga ni huriata amin martangyang mahita mau lihat madi huale Tuhan ala di pasu-pasu hodo hami di bagasan tikyon laho majalo hatam na badiyai sai pagirgir mapinggol nami tumangyok katami pasu-pasu mahami asalam porsea hami hodo de bata sasada hodo jahuba mariti Tuhan Yesus Kristus na paluhok kami dotod di porbadian na mangihoti hami di bagasan parpunguan namion pasu-pasu maruasmu na marulang tahun kelahiran sadariot dok saminggon asalam gajang umur nasida di bagasan lasniroha ulang tahun pernikahan lampir bahagia rumah tangga nasida pasu-pasu ruas munarotu gareja umar minggu ale Tuhan pasanga poko rotu bahalmi pajupang dohoto sai sodak ko mabuhimi tu nasida songoni nang akaruas ni huriam nama dohoti par minggu no di bagas nasida be Viviriana Teresia ale Tuhan dohot sudi nasida sai pasu-pasu mali Tuhan pasu-pasu ma keluarga oputiar purba boru silitongan neng apulan nami non asama tarapul nasida tutu di bagasan arsa ni rohana sidai songoni nang di nami boru sida butar nama balu tinadikon nama nami situ morang rap do tolu boru nasida ale Tuhan apuli mana sida asamar gogo situ nasida le Tuhan di sitaon oni jalatung makirim di padonganionmu di perdalan ningol nasida muse saya pasu-pasu ma napinasa ni keluarga Elsa Mosir boru hasibuan asang dia mertaba di nasida kana denggat tuak karina nengro tupahi mangulu ni keluarga utajulu do keluarga simajuntak songoni nang keluarga siagian dohot silaban naung pamuliho do pangulihon anak nasida le Tuhan asa gabi keluarga nadinggan tujuan nyarion pos rohanami ale Tuhan ditupahi dengan nibasamdo punguan puraja lagu boti di Cimahion naparsidohot lahu pasaton guguan di pembangunan ni huriam
dohot saluhut hami petahe manangiakon pesta gotilon nami di hari Minggu gawe parsidot tay manupai sian na tolak gugu nami be pasu-pasu makai anak kon nami ale Tuhan dia kaulon na parsikolan na do siete tehon na iburu-buru magodang makadadanaki marbisu makana marsikola do markuliai dengan mangulaon ke karejo na dapota nak karejo ale Tuhan na so dapota dope jupangan rokap na so jupangan dope ale Tuhan asalam dasip ngulu nasi dasipan dalam nami madok mauliat itu ho songoni nang ake anak kon nami na rosian stikes sari mutiara Medan sai parbisuki dasi da madohot yak kapar sikolana songoni male Tuhan hutangnya kami secara khusus akaruas ni huriam amanami es hutagaol inanami opukembar borugultom songoni nang opung leo boru simangusong ale Tuhan nung atung marulupulup to dinasi dan yang rap doto di sasapura reai jalan nung atung marsinod dang to dinasi da ale Tuhan lahoma jalo dengan nibasam ale Tuhan dot hasonangan di ngulu nasida nabi nasa basahanmu nung atung makilala hami jonok ajal nasida ale Tuhan alani asima roham pos do rohanami ulup-ulup do sihol ni rohana sidai pasod konom mu jala pasauton mu dinasida na tolu asang giat ale Tuhan boy solhot tod dinasida tuho jala pajonokon mu dinasida sayuka mapadiluan nilas ni roha dinasida ale Tuhan di hasonangan na saleleng ni leleng nai asang giat ale tu atiur rohana sida lao pagongkop pod daging na do todina tuho molo tu ngadongak kana mga bati na mangihoti ale Tuhan na di portibion har mai di bagasan kuarmu ala ni haguguon na sun di bagasan ho sai toppa male Tuhan rohana yas dinasida laho manatap sinodang ni surgoi di bagasan ni ale Tuhan atur honommu madinasida na muli na dumengkan hobartu na pinangido ni rohana sida nung ngatungu kapsian pamangan na le Tuhan mangidohoni itu adopanmu jala gabe dohot mahami mangidohon tu nasida dang na biasa kami dang na madele hami alay nung ngatung sian pagkatidak konon nasida ya le Tuhan asaroho mangalap nasida majow nasida tuapuamu asa di jalo nasida hasonangan na sundeng gani pos rohanami dia manami hutagaol nasay marulat lo ni ale Tuhan dot songoni nang kembar borugultom opung leo marulat lo ni dirawat di rumah sakit pasauton muda kana ulina denggad di ngolu nasida ala horo na manop pahami horo na paujuk kong ngolu nami horo na mga lehotik di hami ari minggu bulat do taon jalalos horo ale Tuhan namar huaso pasohot toni sian hami gabe rohami tuho sai pasau mahobar tulomoni roham marite hite Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho amin maret de mahita papungu pilihat tujolo Yesus di joloku, halo
tibio alai duko utatap o Tuhanku margogo nawing alungka ubatodo takas panaguanmu diringi rikodola kaki Sahat di ujung pardalaku Togu maaf jodoh tulang bumi Di pengumah Tuhan haporseaku asa paling Tuhan makirima tu surgoi patulus pardalaku tondimi maringan maria hubatodo takas panaguanmu diringi rikodola kaki Sahat di ujung pardalaku Togu maaf jodoh tulang bumi Tangyak tur mapilihat na martangyang maita. Ali di bata manamin na di banua gijang odo haron selalu silelew na dingkado nasa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramot yasa huparasyak kami pilihanon. Pati bulok karajon mo ditong atongani huriam do di portibion. Buhay marohan nami mariti iti todim. Asalam mutad na hami gurang nasilew leon mitu hami. Asalam kirkir hay madok mauliate tuho. Mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana liweho pitoniru di pamataku Hosadohon gogoki rudi salut antaku upasahan itu Yesus satu kudo Alia manamin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomon ni roham di banua tongaon son na di banua gijang, lehon matuham sadariok kangulos siap hari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna haraja don agoku roli hasa napo saleleng
semoga sadame jaloham pasu-pasu sian tuata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita.